Coob tiag tiag no. Rub kom tsis kub lawm cov siab siab taub hau lawm. Coob tiag tiag. Pes tsawg yim lawm ne Xyooj no? Coob tiag tiag. Ntshe 10 xyoo los ntej no tsis muaj tseg rau peb lwm qaib as. Cas hnub no pom xib hwb Ham thiab. Xib hwb Ham na. Nco tau tus hais tus nco na, xib hwb Ham tus nco sav. Sib ncig. Peb yog tus kiag no ces ib txeem na. Tsoov ncig mas sab neb na. Peb tsis muaj poj niam. Nej pom mus, ntxeev na, pais tas li tas li os, pais ntxeev na, mam pab. Ntxeev nyob no txog. Saub, xis muaj ib tsev neeg nyias thaij twb sij hawm lub lub paj lub lim lawv tsis txawj qab. Kuv tsis, kuv tseem yuav nrog zoo, kuv tseem yuav xub dag. Mab leej tawm dej txias los, ib no xwb yus tseem yuav noj tawm dej txias dua kuam na. Tsis ncig, tsis ncig los. Tshaj peb ncig as. Me tub, wb khuv lawm, wb nyob qhov no lawm xwb. Me tub, wb khuv lawm, wb nyob qhov no. Txawj tas li. Peb yuav mus 15 Salvador na, thoob tshaj plaws na. Cas nyuam aub tuaj nrog peb ncig. Nyuam aub no mas, ib ntsis yuav pais quav tiag. Tus aub ko muab txav tom no ib chim yog tsis txav ces lawv muab tsuj dhau ces ua tawm. Qhov tus koj ib chim koj tsis pom phoj. Nej ncig nej kiv, nej ncig no peb ces yuav qaug a. Muaj txaij rau cov neeg no yog. Mau thiab. Los pais npaj no los mus dhau plaws kom pub qab kiag los mus ntag npaj no. Twb cas tiam sis muaj hum yuj ua ntej na, keej xwb los. Maj luaj li. Yuav siab tawg saum ib co rau los tom no. Pov ze ze, pov kom deb ze. Ces no ob leeg hnyav li. Ua ntse laj tas li os. Ua tus no tseem muaj ceem dua. Cov paj ncog lug tus no muaj ceem tshaj plaws, tseeb nkaus. Yog no luaj. Tsuas tsuas lawm sib tw leej twg qhov xub tawm lawm. Tsev tas lawm, sim no neeg rau pem no tas lawm. Tshuav yog no lawm, yog no tsis tau tua. Txav deb deb tso. Txav rau taub hau. Zoo rau taub hau lawm, yau lawm. Tas li no lawm, lwm sib lwm sim ces tag nrho li no lawm. Sawv daws mus vaj mus tsev xwb no. Coob kawg nkaus na. xav tias thaj tsam 7-8 xyoo 10 xyoo mus ntej no ntxiv mas ntshe tseem nrhiav chaw lwm qab nyuaj thiab na. Cov mus txog tsev lawm twb txog tsev, cov tsis tau tawm mus los twb tseem coob mus no na. Cas sib ncaim ntev lawm.